استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم. الفاتحة إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيد الأنبياء والمرسلين ولكل الصحابة والقوم والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى روحه سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ سيد محمد الخلوتي والشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمن المدني الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن بيان البنجري والشيخ سيفودين الشيخ محمد أرشد البنجري الشيخ نواوي بن عمر البندني والشيخ سيد بن السنبوي والشيخ علي بن عبد الله البنجري والشيخ محمد شرواني عبد البنجري والشيخ محمد سمن مولي البنجري وشيخنا ومعلمنا ومحبيرنا أبو محمد أمين بدري الأرواح جمع مشايخنا مشايخنا معلم والدنا ووالدهم وأمتنا وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي وأهل بيت الكرام. الفاتحة. Ya Allah, gerak adik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa syafaqati qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. قال المرتب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأمداده في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية. yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah. Tentunya orang yang Allah Ta'ala jadikan sebagai walinya itu mestinya kada bersifat jahil, alim. Karena ada disebutkan di dalam kitab majabalallahu waliyan jahilan. Allah Ta'ala tidak akan menjadikan seorang walinya dalam keadaan jahil. Artinya pasti alim, minimal alimnya itu tahu kewajiban fardu ain lawan diri sidin sendiri. Kada mau kada alim pasti sudah mengetahui kewajiban fardu ain, baik di tauhidnya ataupun di fikihnya ataupun di akhlaknya itu full sudah sidin mengetahui kewajiban lawan sidin. Nah itu, dan kada semua orang nang alim pulang diangkat Allah Subhanahu wa taala menjadi wali. Kada sebertaan itu kada tahwe sebertaan itu hukum-hukumnya itu apa ngarannya di tauhid di fikih, tapi memang kada dapat nantikan model orang sekolah juga kada sebertaan nang jadi tentara modalnya. Nah dipilihkan itu modalnya Tuhan Allah Ta'ala nang memilihkan orang si asibi itu nang menjadi wali. Nah, jadi kita kada kawa kaku nang kayak itu ya kalau kada tahu kita. Nah, oh sidin itu wali jar. Nah nang tahu wali itu orang wali juga. Kita kada kawa menentukan sidin itu wali. Wa khassasahu bihamli asrari, yakni menentukan Allah akan hambanya untuk membawakan akan segala rahasianya. Wajadabahu minhu ilahi bisabikil inayah, dan Allah Ta'ala telah menghampirkan akan hambanya daripada Allah kepada Allah dengan sebab terdahulu pertolongannya juga. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah, yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah telah mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah
dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang dibangsakan ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah, yakni dan Allah telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zuhri abihi suri, yakni dan aku mohonkan rahmat dan kesejahteraan atas penghulu kita junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya, yakni kepada Nabi kita oleh segala malaikat, sedangkan ia Nabi kita tadi masih terkandung di dalam tulang belakang ayahandanya yang zahiri, yaitu Nabiullah Adam alaihi salam. Jadi hakikat para malaikat dan seluruh makhluk yang disuruh sujud itu hakikatnya sujud kepada nang dikandung oleh Nabiullah Adam, yakni nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Sujudnya takriman wa ta'ziman, bukan sujud menyembah tapi menta'zim. Cuman sayang ada nang kada umpat sujud, kada umpat menta'zim, membesarkan nur nang dikandung oleh Nabi Adam itu. Nah, itu ya kalau memang harus ada pengenang kaki itu ya, kalau harus ada, memang aturannya sudah nang itu, jibillahnya itu sudah itu ya kalau kan hendak baik berataan ya, kalau sia-sia Tuhan mengulahkan tempat ditempati orang nang kada baik itu ya kalau yakni dan atas segala keluarganya dan para sahabatnya dan segala yang mengikutkan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, sesudah daripada itu ujar Sidin, sesudah pujian, sesudah salawat kepada Nabi, nah lalu Sidin sesudah itu ujar Sidin, adapun ulun sesudah itu juga nah sebenarnya aturan guru Sidin nang bacakan, tapi guru tadi mboi baganti jar guru, nah jadi mohon ampun maaf jadwalnya ini terubah, nah, jadwal aturan guru nang bacakan. Dan alhamdulillah ini berhadir juga di tengah-tengah kita Bapak ini yang dulu tugas di sini. Alhamdulillah saat ini Sidin ada berada di tempat nang luar biasa mulianya ini masjid kita yang mulia ini. Terima kasih Bapak atas kehadirannya. Babinsa, Bapak Babinsa kita. Allah. Kemudian ujar Sidin daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Saman Al-Madani radhiyallahu taala anhu. Nah, Sidin ini Khalifah Syekh Saman yang ada di Madinah. Adapun Khalifah Syekh Saman yang ada di Indonesia, terutama di negeri kita, negeri Banjar, yaitu datuk kita, Datuk Kelampayan. Ini ceritanya kisah Khalifah Syekh Saman, Syekh Siddiq Al-Madani ini ngaran Sidin, Syekh Siddiq ngaran Sidin itu ya Allah. Lalu ujar Sidin, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat daripada guruku daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibacakan manaqib auliya Allah taala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin lagi hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Nah, mudah-mudahan kita seberataan nah hadir di sini terutamanya dan sekampungan kita dapat rahmat nang khusus, nang banyak, nang umum dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan kampung kita ini dengan berkat rahmat itu tadi tentram, tenang, aman, damai, berataan itu yang oleh mudah-mudahan berkat Syekh Saman ini dikabulkan itu. Dan ulun pernah mendengar kisah Syekh Saman ini, guru imam mengisahkan ujar Sidin, cerita Syekh Saman ini sebenarnya itu terjadinya banyak di kayak abah guru, baik tabiat Syekh Saman ataupun karamat Syekh Saman ini. Kita di zaman abah guru kadang alih indah-indah akan membayang-bayangkan itu abah guru lah. Karena apa? Memang abah guru silsilah perguruan Sidin sampai ke Datuk Kelampayan, turun Datuk Kelampayan sampai ke Syekh Saman itu turun timurun, cerita guru itu dan akhlak-akhlaknya itu semua nang di mod sini itu adalah pakaian abah guru itu. Jadi kita ya kalau kada uyuh mudah bayangkan nang dahulu itu
Alhamdulillah kita tetamuni ya Allah. Nah, di antara tabiat kelakuan yang mendasar oleh Syekh Saman itu ujar Sidin, ujar murid Sidin, Khalifah Sidin beliau itu adalah ahli syariah wat tariqah wal haqiqah. Nah, itu Abah Guru syariatnya kayak apa Sidin Abah Guru itu tariqatnya Sidin hakikatnya kada nang manahannya. Masalah hakikat lawan Abah Guru itu ya Allah sampai habis-habisan hakikat Sidin itu sampai bujur. Dan Sidin wali kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Abah Guru Pak wali kutub juga itu Sidin. Tabiat Syekh Saman itu yaitu Sidin kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh dan kepada segala orang yang fakir dan miskin. Nah, ujar guru Imam Sidin ngesahkan Abah Guru kasih sayang itu kepada orang alim-alim. Kita melihat dia sudah Sidin lawan Habib mana, lawan tuan guru mana akrab Sidin itu kasih sayang. Lawan orang-orang soleh, lawan orang-orang nang baik juga Sidin lawan pondokan Sidin bari karena paling kada ada lah memberi makan sehari-seharinya itu ada nang sin unjuk-unjuk Tuhan itu bentuk kasih sayangnya itu. Dan Sidin suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang soleh-soleh dan daripada orang yang alim, orang yang awam dan khawas. Di antara setengah daripada tabiatnya, arti tabiat ini kelakuan nang mendasar, memang dasarnya Syekh Saman itu orang baik, ditambah pulang Sidin belajar ilmu akhlak pula bertambah-tambah kebaikannya. Lamun orangnya dasar orang baik Syekh Saman itu. Ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, lagi pula ia sangat memuliakan kepada kedua orang tuanya. Abah Sidin muliakan. Nah, itu Sidin hormati, Sidin bakti. Nah, mudah-mudahan kita termasuk orang nang bakti kepada kedua orang tua kita. Tampulu kuitan masih ada itu ya kalau bakti lawan Sidin. Ya paling kada baik lah mun bakti itu ngalih bener juga kita ini ya kalau apa-apa ujar Sidin basuruk ke bawah berumahan basuruk ya lah. Nah itu yang mana ya lamun kawan diusul-usul tadi usul bangunannya mun kita ya kalau itu pak usulan kita ini itu bakti ini luar biasa ya Allah. Nah itu Syekh Saman itu memang akhlak Sidin, akhlaknya itu orang nang bakti kepada kedua orang tua itu. Mudah-mudahan ya kalau tampulu Sidin ada, terutama yang mulai lagi kan anak lah yang mulai lagi halus-halus lawan kuitan itu maasi itu ya kalau yang maasi. Nah namulah kada maasi, ini banyak benar kan anak-anak nang mulah kada maasinya itu ngapa budak HP. Nah budak HP ini terutamalah kekanakan ya kalau HP itu hati-hati lamun salah fungsinya kuitan mengiwajak ada teherani itu sama aja nanggana-gananya kayak itu juga yang lain. Nah gara-gara HP itu kuitan kada teherani, bila kada teherani kuitan mengiau itu sudah jadi dosa. Lamun orang sudah balik berakal, lamun karanakan juga kada jadi dosa. Cuma cagar sangu kena, cagar sangu itu yang kalau nah wal a'yadu billah itu ya ngedelon merenya sudah sampai ke ganda naudzubillah itu yang keleleh. Jadi tolong kuitan perhatikan itu. Dan diantaranya lagi ya kalau bukan lawan kuitan aja bisa memutus itu mainan-mainan di HP itu lawan keluarga. Marina misalnya Mbak Elang harona HP aja nang diundang, padahal Marina sekali samustawa misalnya Mbak Elang itu bahudak HP aja mestinya kan nang penting ini Marina nih dulu nang datang modelnya tah itu yang oleh bisa-bisa aja tah mengias itu yang oleh. Apalagi lamun kuitan kita menyuruh, nah itu ngarannya mulah kita sangsara, mulah kita durhaka ngarannya tuh mainan-mainan itu. Nah hati-hati ya kita itu yang oleh. Nah hati-hati itu dikakurangi modelnya nang bahudak-hudak nang kada bagus itu. Apalagi ini ada nang di medianya itu disediakannya gasan bajudi-judi alhamdulillah namun kita di kampung kada masuk kalau nang kayak itu judi-judi online itu membahayakan benar. Judi online di HP itu sama ujar kakawanan mengesahkan lawan
kasus bahari nang dilarang oleh agama dan pemerintah saat ini timbul ulang model bahari itu bagus pang diulah ngarannya lagi baharinya benar buntut ya Allah diulahnya SDSB udahnya sumbangan dana berhadiah SDS itu tapi bukan toke bang bahari itu nang menanganinya itu bukan toke bukan orang kada muslim juga tapi nang nukari bukan kita dikarenakannya dulu dapat dulu unjaannya itu nah sehingga teracuni hendak terus hendak jual bampih awal-awalnya itu ada nang menawari kena ada nang menawari pulang dengan iming-iming macam-macam nah itu sampai-sampai nang disuruhkan itu kisahnya bukan babinian nang menawari mulai sudah tapatok itu mau kada moe bahasa pulang ngalih bakal luarnya itu ya pula menang kakak itu sudah dibari banyu supaya ampih jar saderung banyunya kada mayu tetap aja nya amun hendak ampih nang kakak itu bawa di majelis di majelis bawa duduk di masjid ya kalau ada belajaran lawan guru kita itu di situ insyaallah mun hendak timbul kesadarannya itu menuntut ilmu itu lamun cagar banyu aja saderung dua derung tah kada bampihannya ya Allah kada mahawayakan banyu guru pang kada itu cuma bisa jua pang hatinya itulah tabuka hendak ampih itu ya kalau mudah-mudahan kita diselamatkan bertahan daripada gawian nang kada bagus nanti itu ya kalau itu lamun kita nang tuha pang pulang lawan kuitan nah masih kawal lagi bakti sidin misalnya sudah kada lagi di alam kubur sudah nah kita berhadiah lawan sidin mendoakan sidin nah insyaallah bisa masih kembali dijadikan orang bakti kepada kedua orang tua dan setengah lagi daripada istimewanya tabiatnya Syekh Saman Al-Marini radhiyallahu taala anhu itu sidin ujar murid sidin mengisahkan sidin mengakalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah ketujuh ibadah sidin itu yang oleh musyahadah sidin ketujuh meninggalkan daripada adat dan melawani karena hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari melainkan sedikit juga artinya malam kada tapi guring itu ibadah pangisinya sidin kita bisa juga wayah-wayah malam kada tapi guring tapi musiman ya kaleh musiman bola nah iya sudah ya kalah tapi lamun misalnya kada kawa kada juga mau juga barangnya sambil membaca apakah Fatihah kah tapi game-game aja bang jangan kadang-kadang kawan ya kalau baca salawat kah istighfar kah ya kalau nangaran hobi atau kada kawa ditinggalakan pang ya kalau nah musiman ya lah musiman bola nih ya kalau itu kita kawa sidin beribadah di malam hari itu setengah daripada tabiatnya lagi lah saya saman nih lah itu tadi nang masalah bakti lawan kuitan tadi lah abah guru nih bahkan rasanya lamun kada khilaf sidin bisa mengesahkan waktu di majelis seandainya ujar abah guru aku nih diberi pangkat oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin berkat aku lawan kuitan ada baik ujar sidin gitu itu abah guru pernah sidin mengesahkan waktu di majelis itu karena abah guru itu sidin lawan kuitan itu luar biasa mun kita kada pernah membusuhi sidin waktu sidin tuntung BAB mun sidin lawan angkat anggungnya kuitan itu diangkat kepada peran nah dimandi dibasuhi lamun kita mau kurang-kurang rasa jijik itu ya kalau sidin kada membasuhi maangkatakan pulang itu pang bentuk sidin itu ngapangarnya memakai akhlak sesaman itu abah guru itu luar biasa sidin itu setengah lagi daripada tabiatnya sesaman itu sidin membanyakan riyadhah itu kebiasaan sidin riyadhah itu artinya bagawi ibadah nang pinata barat-barat menjauhi daripada ladzatid dunya hingga daripada yang halal sekalipun pada suatu ketika sidin disuruh oleh kuitan sidin masuk ke dalam siwan kepada puran tempat makan tempat makanan yang sanak makan
Lalu sidin diberi makan oleh orang tuanya, manakala selesai ia makan dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakan. Itu ini nang dikisahkan guru samalam sudah, itu memang keramat sidin itu ya kalau dasar bujur sidin kada makan atau makan juga tapi sedikit gitu ya kalau setengah daripada wasiat Tuan saya Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu hai segala muridku, lazimkan olehmu sembahyang 5 waktu berjamaah, sembahyang berjamaah Jersidin itu sembahyang 2 berjamaah ulang, jangan sampai kada berjamaah. Misalnya di rumah kada kau ke masjid, di rumah barang berjamaah itu ya kalau nah itu misalnya di rumah juga kada kau berjamaah beratan ada nang tertinggal, nah kira bila anak sembahyang nang sudah berjamaah tadi mandani itu sunat lah nah mandani supaya berjamaah gitu. Dan sembahyang Jumat ya dan memanjakan akan zikrullah wuduan wa asyan qiyaman wa qu'udan wala wa ala junubikum. Dan lagi setengah daripada wasiat Tuan Sayyid Muhammad Saman itu ujar sidin sayugianya kamu banyakkan suhbatul fuqara, bakawan lan orang nang susah-susah, orang-orang nang miskin, wa mulazamatahu yakni bersama-sama dengan mereka serantang saruntung. Katujuh bakawan lan orang nang miskin, jangan bakawan bepilih pindah berduit anyar dikawani, kau pangkena di rongrong, kau pangkena ya kalau di umpat menebeng itu nah jangan sampai nanti itu ya kalau lemon nak bakawan ya umum lah ibaratnya nak bakawan jualan orang nang pindah berduit tapi orang nang susah ini jangan sampai kada dikawani. Dan ini luar biasa manfaat, luar biasa hikmahnya itu ya kalau bakawan orang nang kakek itu napa menambahi rasa zuhud di dalam hati kita, yakni benci akan pekerjaan dunia lawan merasa nyaman, rasa qanaah jadinya di hati kita. Bakawan lawan orang yang susah-susah itu, kalau orang susah bailang ke rumah inya, jangankan bangku ya kalau tikar aja misalnya berabi-rabi orang susah nenek sorong di rumah tikar kada rabit, nah itu asa nyaman di hati, asa lapang di hati. Makanan pulang misalnya diboyong makan, nah, makan sekalinya ngapa asam betandak misalnya, nah kayak kita boleh ke rumah ada juga sapat tapi paling orang gulunya ya lah, nah itu nah menyenangkan juga di hati. Lamun bakal orang nang sugih sofa macam-macam di rumahnya, boleh ke rumah sorong lah buang ke bangku ya lah,